Horas samanginang pajupang hitamu se di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami. Na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita partangyangan songoninang di jamita di hari Minggu siganu Minggu. Di video on naing patol hasan nami matu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita partangyangan imana gabe epistel di hari Minggu tanggal sia Juni 2024. Jala turpuk jamita disi ima sian surat ni Apostel Paulus na paduahon 2 Korin bindu 4 ayat 10 tolu saha ro di bindu 5 ayat sada songonoma didok disi. Alai tong do ton di haporsiauni di bagasan hami hombar tunatar surati na porsea doahu umbahen nahu hatahon. Hami pena porsea do umbahen na dohot tami makatahon. Alahu boto hami naung pahehehon Tuhan Yesusi, pahehehon nido nang hami rapon Yesusi, jala pajongjongon na do hami rapon hamu. Alai saluhut nai alani hamudo, asa asini rohai nalam tugadana dibahen na torop, makorhon hamauliateon, na sumurung bahen hasangapon ni debata. Di baheni dang marnalu jahami ay lam tuburuk na peha jolmaon nami pardurui anggo parbagasani ari-ari do di paimbaru. Ay ha porsuhon nami na martiki jala na neyang porsanon. Ido patupahod di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaon na saliling-liling na. Alahutai lihok kami naso taridai, datung na taridai, ay parsatokinan do na taridai, alay manok tong do rodi saliling-liling na naso taridai. Ay oddo huboto hami di natanggal bagas parlape-lapean nami na siyan tanoon, adong ma di hami inganan na siyan debata, bagas na so pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua ginjangi. Olat ni ima sahat na. Amangin ang nuktakas hujaha hami turpuhon di pikiran nami mungkin boy pamorahok kita na parjulu di patolhas Apostel Paulus do marhite surat na napadua honon tuhuria di Korin ima akan masa na diadopan ni ibana songon naung jino ni Tuhan Yesus Kristus geabi perbarita nauli godang hamaolon godang haporsuhon alai diadopi ibana dui saluhutna di bagasan haporsiaon marhite na tugu ibana marhaporsiaon marhite na bulus ibana mangula marhite na labas rohana gabi boy diadopi ibana na saluhut parukilon diadopi ibana nasa akka hamaolon nasa akka arsak ni roha gabi boy diadopi ibana saluhut nai mangasahon asi dohot holong ni roha ni Tuhani. Alani ido molutung di patol has ibana pe akka hamaolon na niadopan ni ibana. Dang na marlapatan mangalului asi ni roha ibana sian ruas ni huriai manang sian naman jaha surat nai. Alanang takas do asi ni roha ni debata marhiti Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia tolhas jala sahat tu ibana dihanguluhon ibana atong umban na dipabotohon ibana pe itu huriai asa gabi marhitei do margugo nasida mangadopi parukilon na niadopan ni nasida hamaolon na niadopan ni nasida jala asa takas di bagasan dame nasida mangulu songon sadahuria na porsea mangeahi ngelu saliling ni lelengna supaya tidak hanya fokus pada hal-hal yang dunia sehingga kemudian mereka kehilangan hal yang kekal yang telah dianugerahkan kepada mereka. Na rumikot muse idauta di patolhas ibana saluhut na nama satu ibana asa gabe marhitei tubuh hagogoon jala takas dihanguluhon akka ruas ni huria naman jaha suraton ngelu songon na didalani manang na dihanguluhon ni
Apostel Paulus mengadopi aka sudi hamaulon dingoluna. Huida hami molo Apostel Paulus mengadopi aka hamaulon na masa tu ibana ala ni namar barita nauli fokus mai bana songon naudok kami nakindi na tugu marhapor siaon ala ido sada hagogoon mengadopi isa luhutna ala takas idok ibana ida 10 tolu ala itong loton di hapor siaoni di bagasan hami hot ibana marhapor siaon na paduahon muse bulus ibana mangula dang diula saluhutna perbarita naulioni nalaho mangai tu dirina lohot mangalului sangap di dirina alai diulahot di saluhutna di bagasan bulus ni roha dohot serep ni roha napatuluhon muse labas imana marroha ala na labas do ibana marroha gabe dang talu ibana binahin ni saluhut paru kilon na masa naro tu ibana ni adopan ni ibana napaopaton muse toktong mangulu pakirimonna ala ni amang inang hupikir hami tu sima ditugihon turpuhok kita sudi ruas ni huria naman jaha dohot nama nangihon jami taon manangihon jamita marhiti turpuhon asa tugu marhapor seaon asa bulus mangula asa lebas marroha asa toktong jalahot marpakirimon di turpuk tope ditugihon ibana do huriai asa unang fokus tu ngolu hapor tibion namambain boy gabi sega persaoran na denggan nauli na denggan di tonga-tonga ni ruas ni huriai alai nian tu ngolu nama noktong saliling-liling nama nasida tu sima ditugihon Apostel Paulus asa toktong sude nasida mangolu di bagasan asi ni roha di bagasan las ni roha dohot di bagasan ngolu na denggan ala nunga pasti di nasida ngolu si saleleng ni lelengna napaduahom muse asalam takas di hita ala di patolhas Apostel Paulus do diturpuhon di ayat 10 pitu alai hapursuhon nami namartiki jala naneang porsanon. Jadi semua ada batasannya, semua ada limitnya. Penderitaan pun akan berakhir, kesusahan pun akan berakhir. Tidak ada yang kekal, tidak ada penderitaan yang terus menerus, tidak ada kesusahan yang terus menerus. Dan juga demikian tidak ada kesenangan, kebahagiaan juga yang bertahan terus menerus. Toh juga semua akan berakhir seiring perjalanan waktu. Oleh sebab itulah dalam kesemuanya itu, dalam penderitaan, kesusahan yang terbatas itu, kita harus tetap setia karena pengharapan akan kehidupan kekal. Karena pengharapan cerah di masa depan. Satu kepastian bahwa semuanya itu akan berlalu, tetapi ada kekekalan yang seharusnya menjadi fokus kita. Bukan fokus pada hal-hal yang berlalu itu. Alanima ditogiho kita satok tong manoktong hot marhapor siaon sona hudok kami nakin jala hudok kami mamuse bulus mula ulaon mulu bulus do ruas ni huria hita salhutna mula ulaon dingolu sigano pare marbarita nauli manang naaha peta ulahon salhutna bulus rohatta tangadong hita ropani mangalului sangap tu dirita jaladang fokus hita di hamoraon hagabeon hasangapon nataridai nasomanok tongi rikot doi rikot do duluan ngolu si ganu pare rikot aledang disi kor manang pusat inti ni kehidupane dang disi kor manang pusat ni hangoluan naung tadalani songon na porsea dingolu saleleng-leleng nado nok taruli hita marhite Yesus Kristus nang dipertibiod do hita jala digohi mai dinang marujung ngolu di ngolu saleleng nileleng na. Dengan demikian seharusnya bila kita tahu Tuhan telah menganugerahkan kehidupan kekal bagi setiap orang percaya, maka tugas kita dalam kehidupan setiap hari adalah hidup yang benar, hidup sesuai seturut dengan kehendak Tuhan, dan berpengharapan akan kehidupan kekal setelah hidup sementara di dunia ini berakhir. Atau togihonota maturuas ni huria
Luluat tama arta, luluat tama ngolu siganopari. Tetapi bukan itu inti kehidupan, pusat kehidupan, arti kehidupan sesungguhnya. Sebab jauh di atas itu ada hidup yang penuh dengan kasih. Ada hidup yang penuh dengan sukacita. Jangan karena mencari kesemuanya itu kita kehilangan sukacita. Kita kehilangan kasih yang kekal itu. Seharusnya segala sesuatu yang kita miliki, harta kekayaan dan lain-lainnya itu membuat kita semakin mengasihi, semakin bersyukur, dan semakin bersukacita di dalam kehidupan. Ala molodung sae ngolu sian portibion, adong do ngolu saliling-lilingna. Itu kepastian di do ibana di bindu 5 ayat sada. Ay ondo huboto hami dina tanggal bagas perlape-lapean nami nasian tanaon. Adong madihami inganan nasian debata. Bagas na so pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua ginjangi. Di ujung ni turpuhon hupikir hami amanginang opak ma narikot dihita di podahon turpuhon. Ima songon apostol Paulus togumar hapor siaon. Labas marroha bulus mulaulaon jala toktong mangulu pakirimon. Di sude hamaolon na ni adopan ni ngulu. Omma si jata na boy si piopota asagabi margogo hita jalamak kamonakon sahat ro di ujungna.